Haching 3ta tammani jorao no Agartala ni simi chwng Delhi thana bagwi ruwana rwlaikha. Joto Tiprasa lukurok Tipra haste gwnangwi. Tamoni bagwi hinkhe khe 5 tai 6 tarik chini Delhi o chwng Jantar Mantar o thangwi Bubagra bai twiduljak chwng kaisa chini Tipra Mothani wngwi chwng o jaga chini Greater Tipraland ni demand no mannani bagwi chwng o jaga khorang tisalainai. Moni bagwi kwbangma kuna kuni tai joto jagani borok chini Tiprasarok tabuk belai samungni jora, mairok ramani rosama jora hai phano baksa ba chwrairok school o exam rok choli tongo, nok rogo samung kwbangma hai phano sacrifice ha tai dophani bagwi jara Delhi movement no tini thang tongnairok o malkhung kolok eba khe train o kasai kasajak rokno joto takhuk bukhuk ma phasongno ani kha bai khuk bai hambai yapharo ebong Kaitor thani ani surimung tong Delhi thang sogainani bagwi. Sir, hai khe kaisa swngmung, o Delhi thangmani ba o Delhi thangmani reason kaibwswk sanmungno twi tini obo Delhi o thang? Chini motto kaisa no, chini Greater Tipraland. Abono issue twi no chwng tini Delhi thana bagwi chwng nongkhor lai. Hai khe tini o Delhi thang tano khorok bwswk lukurokno twi thangmani? Chini oro 1500. 1500. Sal bwswkno twi tini obo hai khe? Chwng salnwi Delhi o chwng khwna 4 tarik ni sarik khaiching no thang sogainai, hinkhe chwng 5 tarik tei 6 tarik khe chwng Delhi o Jantar Mantar dhorna khlainai.